Pamiarsa, panyatusan pedagang pasar tumpah sané madolan ring Pasar Banyuasri ring rahina Soma galah sanda ngrauhin kantor unit Pasar Banyuasri. Pedagang makeeng indik pamargin galah operasional pasar sané mawasana majeng pikolihanipun. Koordinator Pedagang Pasar Tumpah Jero Made Purna maosang, wénten 186 pedagang pasar tumpah makeeng indik galah madolanipun sané sinarengan antuk galah pedagang memobil. Parindikan inucap janten ngawinang pembeli sayan kedaut matumbasan ka pedagang memobil, santukan marasa arga irika pinih murah. Made Purna ngwewehin, pedagang memobil wantah nyiagayang barang dagangan majeng pedagang ring pasar tumpah. Nanging sayuaktinipun, pedagang memobil taler nyarengin madolan écéran kantos galah wengi. Kuciwa nampénin kahanan inucap, para pedagang pasar tumpah maosang pacang mawali madolan ring Terminal Banyuasri. Ring galah Soma semeng, ipun kapanggih sampun nyusun méja dagangan ring tengah terminal. Sepertinya merasa kewalahan. Kewalahannya membayar pajaknya. Karena dia merasa tidak dapat jualan, sedangkan dapat jualan 5.000, bayar pajaknya 7.000. Ini kewalahan. Jadi kebingungan gitu loh dari pihak pedagang itu. Makanya dia ingin keluar. Karena merasa di terminal ini dia tetap dapat jualan. Terus setelah dia dipindah ke dalam, dia sedikit dapat jualan. Sedikit dapat jualan itu karena jumlah pembelinya. Pengunjungnya kurang, dua. Dari pedagang bongkar muat dengan pasar tumpah itu dijadikan satu, itu penyebabnya. Sedangkan pasar bongkar muat itu kan menjual kepada para pedagang pasar tumpah. Sekarang pasar bongkar muat ini ikut dia ngecer gitu, jadi. Nampénin pakaeng saking para pedagang, Perumda Pasar Arga Nayotama matutang indik galah operasional Pasar Banyuasri, rauh mangkin janten durung kadabdabin becik. Parindikan puniki mamargi santukan paiketan dané, kantun kalelehan nabdabin panyiuan pedagang sané wénten ring pasar sané wau karesmiang ring tanggal 30 Maret sané lintang. Komang Yuda, Bali TV.